Нӕ фыдӕлты аив кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ азӕлдысты абон прогимнази «Интеллект-ы». Пир Нартов, зӕгъгӕ, равдыст бацӕттӕ кодтой гимназы хъомылгӕнинӕгтӕ. Йӕ аразджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ сывӕллӕтты хъомыладӕн сты хъӕугӕ ӕмӕ ахадгӕ. Хъуамӕ Нарты кад ӕмӕ намыс кӕстӕртӕ ма ферох кӕной. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ мадзал сарӕзтой дыккаг хатт. Уымӕй уӕлдай ма йӕ фӕнд кӕнынц ӕрвылазон скӕнын. Равдыст сывӕллӕтты ӕмӕ уазджыты зӕрдӕмӕ фӕцыд. Ныййарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм хуызы сабитӕ хуыздӕр базондзысты сӕ истори ӕмӕ сӕрыстыр уыдзысты сӕ рагфыдӕлты цардӕй. Мах зӕрдиагӕй бацӕттӕ кодтам уазджытӕн нӕ арӕхдзинад. Равдыстам кафын, зарӕг, ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын. Мах хъахъхъӕндзыстӕм нӕ фыдӕлты ӕгъдау. Йӕ нысан у сабитӕн сӕ фыццаг къахдзӕфӕй стыр лӕг суӕвыны онг уарзын кӕнын, ахуыр сӕ кӕнын ирон ӕгъдауыл, Нартӕй нын цы фарн ӕмӕ намыс баззад, уый бахъахъхъӕныныл. Уымӕй уӕлдай, стыр куыст цӕуы рӕвдауӕндон ӕмӕ скъолайы ӕхсӕн бастдзинадыл. Равдыстмӕ зӕрдиагӕй бацӕттӕ кодтой сабитӕ, прогимназийы рӕвдауджытӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг нӕ ныййарджытӕ.